kabata ang nadula. Nagamaoy. Gina-report. Bata nagagmaoy. Harana ginapanumbaya ang ang mga bangko. Report ni sa balita sa radyo. Action radyo. Sa bata gina-report. Gumaoy. Palihog taklan pulis. Ari sa gumaoy gina-report live ta sumong mga kababayan. O isa ka bata na gumaoy. Live ta live. Plus report ni plus report. Sa kabata nagmaoy. Harala mga kababayanan. Bayaan na sa takpon na sa sang pulis.